Is me se Emma Ní Chearúil agus thomar thuras Teanga le ceithre bhliain is fiche den nuas is dócha, thosaigh me an bhfuil scoil íoch ar an mhunscoil agus bhí deise an tuairt faoin testa sóisireacht trí Gaeilge freisin in iarbhanscoil bhain nuad. D'imic mé ar bhóbhar me leasa beagán agus mé na déige ach déal me a rís ar an Gaeilge nar bhí mar ollscoil hit me stacha gur chunar na Gaeilge trí himpeiste agus thosaigh me a rís ar an géad bhliain an dar na bhór leis an Gaeilge agus i me an chumarsáide. Agus deirla mé an éiritin ó na léachtóireacht, deirla mé méid chéna cheapan óna cóirde agus a hespar se dascar as sin agus chamé sealt an Gaeltacht ní chéad uair le goláis léargan in Indráin agus deirla mé an éiritin an sin. Ach rud a bhí tábhaach go a gcónaí ná an Teanga a nasca le rud cinn ar spéisiach agus mar sin bhí me gcónaí a ggéisteach leis an taobh túil agus a radio na lifa chur me cúpla chlóir láthair go sin agus me go breiste radio rirá. Agus ceapan gnéana sin an difer ach tá néiritin rá agan in ispí me géisteach le beor againn agus na seanálathe rudí a churc ola ar le choirí agus leanam le hedí muútar meg agus éidirnig furis tá néiritin rá agan. Ach bhí me gcónaí tócha leis an rabadach agus cruinnes agus mar sin degus tá sin tábhaach ach tá níos mú spéise agam inis sa sanasíocht agus tradiisiún atá a gáil leis an Teanga seo tá leirt agan ó lá lá agus mar sin meid breithniú ar an gcuirsa béileadis atá ag Gaeilgeultúir ceapan go bhí sin chéad chéim eile ar mo thuras Teanga.